ada ujian masuk ya berarti tesnya? Ada. Iya, masuknya berapa? Kalau itu kan bisa 200 SMP.
bangun kan, Bunda jadi survei, kata langsung senyum-senyum. Bunda jadi survei sekarang. Jadi ya, belajar dari pagi sambil disuapin kan, belajar dia nulis di dikte ya. Itu jadi makan. Dikte Dari situ aja. senyum, iya saja. Dan ini tidur. Oh, enggak kena marah. Oh, dia
lihat sekolah BK, makanya BK harus belajar yang pintar. Sekolah SD BK nih. Itu nanti ini ya, belok kanan ini. Sana. Kanan patah sana. Ini ban-ban gitu. Perboden ya, berarti muter sana. Di belakang gedung ini. Duduk BK kayak. yang betul.
pagi. Ya kalau sate bisa malam, kalau nasi uduk bisa malam-malam dan ntar malam ya malam. Mereka bener minta minum air putih boleh ya? Boleh kok. Adek, karena adek milih nasi uduk, jadi kita makan sate. Dia mau saat bos nggak ya? Nggak bawa ya? Bocil nggak bawa sendal. Kelapa muda.